สวัสดีครับเช้าวันนี้สภากาแฟของผมครับตามที่ได้นัดหมาย 9 นาฬิกาเช้าวันเสาร์เรื่องใหญ่ที่ทั้งโลกติดตามอยู่ขณะนี้มาจากกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียครับเรื่องของการสังหารคิมจองนัมพี่ชายต่างมารดาของผู้นำเกาหลีเหนือซึ่งล่าสุดนี่ข่าวที่น่ากลัวมากๆก็คือว่าสารพิษที่ใช้นั้นเป็นสารที่เรียกว่า VX Nerve Agentเป็นสารทำลายประสาทสูงที่สุดร้ายแรงที่สุดตั้งแต่มีการคิดประดิษฐ์อาวุธร้ายแรงเขาจึงถือว่าสารชนิดนี้เป็นยาพิษที่ใช้ในสงครามเคมีเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายสารตัวนี้ก็ผิดกฎหมายด้วยแต่ทั้งหมดเนี่ยประเด็นนี้มันกลายเป็นประเด็นระหว่างประเทศแล้วครับเพราะว่าการตายของคิมจองนัมนำไปสู่การที่เกาหลีเหนือจะต้องตอบคำถามเกาหลีเหนือก็โกรธแค้นมาเลเซียที่ชันสูตรศพแล้วไม่ให้เกาหลีเหนือมีมาส่วนร่วมถึงขั้นที่ขณะนี้กำลังมองกันครับว่ามาเลเซียเนี่ยจะขับไล่เอกอัครราชทูตเกาหลีเหนือออกจากกัวลาลัมเปอร์หรือไม่เราไปที่คุณดาโตะวองชุนไหวซึ่งเป็นบรรณาธิการใหญ่ของหนังสือพิมพ์เดอะสตาร์สดจากมาเลเซียนะครับเพราะว่าเดอะสตาร์ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ขายดีที่สุดของมาเลเซียเกาะติดเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด Good morning Chunwai. Good morning. Good morning. We are talking about this big story from KL for the past, how many days now? 2 weeks? Yeah, about that. What is the latest now? Okay. Yesterday, yes, the police raided an apartment in Kuala Lumpur. Yes. Where one of the North Korean suspects was believed to have stayed there. Yes. And they sent in this group of people, yes. Officers, forensic officers, yes, and officers who deals in chemicals, and they were all dressed up yes. in this special suits where they went in to screen the apartment to see whether there were any toxics or poison being stored there. Yes. So it was. So there were pictures taken by the media, yes. Having this what I call it, this experts going there to collect to see whether any poisons were stored there the apartment. Did they find anyone? The suspect has already been taken in. The North Korean suspect has already been taken in. How many? One? This is one. So. This is the one where the police have gone to his apartment to see whether there was anything there. So just to show you, this is the copy of the Star today. Oh, okay. So yes. You can see the officers, the officers, and that's how they were identified. ก็แปลว่าตำรวจเนี่ยเข้าไปค้นคอนโดของผู้ต้องสงสัยที่เป็นเกาหลีเหนือในกรุงกัวลาลัมเปอร์เพื่อจะไปดูว่ามีสารพิษหรือว่ามีหลักฐานอะไรไหมที่จะเชื่อมโยงกับการสังหารคิมจองนัมนี่คือภาพนะครับที่ตำรวจของมาเลเซียเนี่ยเข้าไปค้นในอพาร์ตเมนต์ so these are the pictures of the raid or the search. Yes. Correct. What did they find? Basically, we have no information. The police are not saying anything. Yes. And that most when in fact that the police forensic, in fact, the fire team, the experts yes. who went there to check out the apartment, yes. they were not even told what they were supposed to do until they went there. You mean even the police were kept in suspense? Yes. So the police are all very tightly barbaric. They don't want to say anything. The only thing that has been said by the Inspector General of Police, yes, that is the number one policeman. Yes, is that they are also sending experts to comb and sweep through the KL International Airport to see whether there are any traces of this poison been detected in the area. เขาส่งตำรวจไปที่สนามบินนานาชาติกัวลาลัมเปอร์ที่เกิดเหตุด้วยครับเพื่อจะไปเรียกว่าเช็คทุกตารางนิ้วของบริเวณที่เกิดเหตุที่คิมจองนัมเนี่ยถูกสาว2 คนใช้ยาพิษสารพิษร้ายแรงนี่แตะไปที่หน้าแตะเฉยๆนะครับแตะไปที่ผิวหน้าเนี่ยภายใน2 ชั่วโมงเสียชีวิตเลยครับเพราะว่านี่เป็นสารเคมีร้ายแรงที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยคิดประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาต้องกลับไปที่สนามบิน
แล้วก็ไปกวาดไปถูไปหาแหล่งทุกอย่างที่สามารถจะหาหลักฐานได้เพื่อจะให้สอบสวนทวนความไม่ชัดเจนว่าตกลงตายด้วยอะไรกันแน่ Yes, so they went back to the airport. They went to raid or search the apartment. Yes. And the most important question that is now that the press and everybody is asking yes. is that how did this suspect using toxic poison? Yes. How did they manage to put it on his face? Right. And what would be the side effect to their personality? How did they do it? Yeah. Because yeah. if it's poisonous, yeah. how is it that they could do it and the police? Yeah, I was wondering how could these two women who were supposed to have put the nerve agent on Kim Jong-nam's face, how did they do it? Because Kim Jong-nam is a tall, big guy, right? And this... more important is that if this poison... No, I mean, there are enough visual on the video to show that one woman put it on his face. Right, okay? right. But the question most people are asking is that how is it that the women did not suffer any form of poisoning? That's right. This woman was supposed to have used the agent, the nerve agent, right. which is liquid, right? Yes. And she must have put it on her finger or on a piece of cloth or whatever before she could put it on Kim Jong-nam's face. Why is it that she did not suffer anything, right? That is a big question. คำถามใหญ่ครับคือว่าผู้หญิงคนเนี้ยถ้าใช้สารร้ายแรงซึ่งเป็นของเหลวแล้วก็ไม่มีกลิ่นไม่มีสีเนี่ยสามารถไปแตะหน้าของคิมจองนำได้ตัวเธอเองทำไมไม่มีปัญหาทำไมตัวเธอเองเนี่ยไม่มีอาการบาดเจ็บหรืออะไรทั้งสิ้นผมว่านี่ก็เป็นปริศนาใหญ่นะครับ Do the police know the answer to this question? No. So far, the police have only said that one of the women suspects was vomiting. After the incident. One of them was vomiting. Yes, and that they have evidence to show that he was vomiting. Except that why is it that he managed to suffer the limited amount of poison? But there was also evidence to show that immediately after the murder took place, he went to the washroom to clean herself, to wash her hands. Kim Jong-nam himself? No. The women. The woman. So ภาพที่เห็นใน CCTV เนี่ยผู้หญิง1 ใน 2เนี่ยหลังจากที่ทำเหตุก่อเหตุแล้วก็มีอาการอาเจียนออกมาแล้วก็วิ่งเข้าไปในห้องน้ำไปล้างแน่นอนต้องรู้ว่ามันอันตรายขนาดไหนแต่ตำรวจก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าทำไมถ้าสารนี่มันร้ายแรงขนาดนี้แค่แตะผิวนี่ก็ตายได้เนี่ยทำไมผู้หญิง2 คนนี้รอดแต่คิมจองนำเสียชีวิต That is a big question. In fact that she took the police to the toilet where she washed her hands. Oh, she did. In fact, she did it and with the policemen, with all the pressmen present to record the incident. ผู้หญิงคนนี้พาตำรวจไปด้วยนะครับคล้ายๆกับเป็นการไปเล่าเหตุการณ์ว่าเธอทำยังไงเธอก็พาตำรวจไปที่ห้องน้ำที่เธอหลังจากกระทำต่อคิมจองนำแล้วเนี่ยก็วิ่งไปล้างหน้าของตัวเองในห้องน้ำนั้นโดยที่มีผู้สื่อข่าวตามไปบันทึกคำให้การของเธอทั้งหมดเลยแปลว่าเธอรีบล้างออกซึ่งอาจจะเป็นคำตอบก็ได้ว่าถ้าล้างเร็วที่สุดเนี่ยมันอาจจะรอดปลอดภัยก็ได้ so the answer may be ชุนไหว that if you wash yourself quickly enough the liquid might not harm you right correct that seems to be the best answer but it was a very dangerous mission she could have missed and she could have died too right absolutely yes so what is going to happen now I do not know because that they are still looking for more suspects. Right. We don't have any fresh information. Only interesting thing is that at the diplomatic level, the strong language continues to be used. Right. The Malaysian
foreign minister used the word that the North Korean ambassador is suffering from delusion. Suffering from delusion รัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียบอกว่าทูตเกาหลีเหนือที่มาเลเซียเนี่ยมีปัญหาว่าจิตหลอนละคือคิดอะไรไม่รู้เรื่องและพยายามจะสร้างภาพแล้วตัวเองก็มีสภาพจิตที่ย่ำแย่พูดอะไรที่ต่อว่าต่อขานรัฐบาลมาเลเซียว่าสมรู้ร่วมคิดไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ก็คงหมายถึงกับเกาหลีใต้เนี่ยเพื่อจะสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อทำลายชื่อเสียงของเกาหลีเหนือ So are the North Koreans taking part in the investigation in the North Korea no nothing no none nothing ทางมาเลเซียไม่ยอมให้เกาหลีเหนือมาร่วมในการชันสูตรศพและในการสอบสวนเลย but they are demanding the North Koreans are demanding number one to participate in the investigation secondly they want the body right yes I don't think the police will allow them to be involved no and the second thing is that the one of the diplomat the second secretary yes police wants to interview him we do not know where he is now is he and the Korean ambassador says that if you want to investigate him you must write to us and we will see whether we want to comply and they are saying that we have not received any letter or any request from the Malaysian sideครับ so if you look at it that this is the site where the North Korean guy is saying that look I have not received anything from the Malaysian side นี่คือข่าวของ The Star เช้าวันนี้ครับที่ทางสถานทูตเกาหลีเหนือบอกว่าถ้าคุณจะสอบเลขาโทขอข้อเท็จจริงหรือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยไม่ทราบคุณต้องทำหนังสือเป็นทางการมาเราจะพิจารณาแต่ไม่ใช่อยู่ดีๆตำรวจจะมาสอบสวนเลขาโทของสถานทูตได้นี่เป็นข่าวเช้าวันนี้ล่าสุดครับคุณนนท์บอกว่าล่าสุดอ่านเรื่องผู้ต้องสงสัยชาวเวียดนามที่เป็นฆาตกรอีกคนชีวิตเธอยังกันหนังเขาเหมือนกับเธอสวยอยากเป็นดาราใช่น่าจะเป็น one of the suspects supposed to be Vietnamese right and yes and her life seems to be quite very colorful she wanted yes yeah if you go to the staronline.com.my yes you will get to see a lot of very beautiful pictures of her including one of her in the bikini wow really ถ้าไปที่เว็บไซต์ของ The Star นะครับจะเห็นภาพของเธอเนี่ยสาวเวียดนามผู้ต้องสงสัยคนนี้เนี่ยแต่งตัวสวยงามมากรวมถึงรูปหนึ่งเนี่ยชุดบิกินี่ด้วยเธอมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นดารามากฉะนั้นมีสีสันมากเลยครับเรื่องนี้ยิ่งกว่าหนังฮอลลีวูดจริงๆครับChunbhai, I want to tell you that in my Facebook Live program every day, we have a lot of people from around the world who come live to watch and to take part. This is wonderful. Yeah, this is from Nonthaburi province. This one from Surat Thani from the south, and Bang Pakong near Bangkok, and from America, from Washington, from New York. They're all watching us live at the moment. And, wonderful. Yeah, and we have 10,000, 20,000 depending on how interesting we can make it. But every day I do it twice in the morning, drink coffee with me, having coffee on Facebook Live. And then at 9 o'clock I do an analysis. Suthichai say is from New York. Jung Ui Park from Korea. These are people from around the world sitting with their mobile phone, and they can join us. Wonderful, that's good. Yeah, Kiang is from Canada. Is that guy? Canada. Singh come from Laos, and Chalad from Chicago. See, this is what the world has become so small that we news people can really take advantage of this new technology. But you see, so you and I, you are in KL, I'm in Bangkok. We can talk about a major world story. See, this girl is from Slovenia. You see, Slovenia is joining us too. Awesome. Yeah, California. Wallapa is from California.
So I hope we can do it more often, with all the story. Maybe sometime you want to do a big story from Thailand, then I can. Oh, Napat from Beijing, and Mali from Virginia, Bandit from North Carolina, Nokrata from Ang Thong near Bangkok. See, this is the audience that we have been able to build up. Every day they come, they join, they take part, and then they give their opinions as well. So Call me in. Huh? Huh? Call me in. What? Call me in. I'll be a regular. Yeah, you should be a regular. This leg from Australia, Chiami from Japan. These are wonderful people who are interested in news, who want to watch professional reporters like us telling them what is happening, they giving their opinion, and we giving them our analysis. So real news, no fake news. No, straight news from the newsroom, from the professional. One pin from Dubai, for example. Okay, Thank you. What now do you think will happen? Will the diplomatic relation between Malaysia and North Korea be in trouble? Will China join in? Will the Americans want to also know what is behind all this? Because it's not only Malaysia now, it's the whole world watching. I think that from the Malaysian and North Korean perspective, yes, I think that there'll be a cooling down effect at this point. Yes, I think that the North Korean, they have sort of slowed down in their rhetoric. Yes. They have realized that it doesn't benefit them to be aggressive. Yes. But it will be put to a test again. Yes. When the question here is, where would the dead body go? Where would his body go? Right. That's a big question. Yes. ศพจะไปอยู่ที่ใครศพจะอยู่ที่ไหนศพเป็นของมาเลเซียหรือศพเป็นของเกาหลีเหนือ Yeah. Who legally has the right to the body? I think it should be the family. But the Malaysian police have said that no one has actually come forward and said that we want the body back yet. No, huh? No. Yeah. Not even the son who was supposed to have come to Kuala Lumpur. Was he there? No. There are conflicting reports about it. Yeah. The official side says that he was not in town. Right. Okay. People are saying different things, so that there's no confirmation of any kind, except that the official police statement is that he was not in town. Right. But I think at some point, somebody from the family needs to come examine the body. Right. And that I think that I'll be worried for the North Korean ambassador if he can't send the body back to North Korea. Why? What if the North Korean ambassador claims the body? Would Malaysian government give it to him? I think he has got to go to the next of kin, the family member. It's very clear. Yeah. And the next of kin is probably the current North Korean leader. No, it should be the son. No? My conclusion is that, and I think the conclusion of most people here is that it should be the son or a family member, and the closest to him is his son. Next of kin, right? Next of kin, which means has to be close. Where the close family member, not a half brother, Kim Jong Un. No, not his brother. But it has become such a big political story, and the finger has been pointed to Kim Jong Un that he might have given the order to murder his half brother. That will become a big complication, because if that is true, then some international agency would have to investigate that. No? Malaysia would have to go to some international body to determine whether this theory is right or not. Because if it's true, then it is an international crime. Right? So far, the Malaysian authorities have been quite careful not to pinpoint who is responsible. But the South Korean have said so. It's him. Yeah. So let's see how it goes from here. Right. But expect to have daily breaking news, daily interesting stuff coming from me, and I'll share with every one of your followers. Please, because you can help us update the story for Malaysia, and I'm sure that a lot of people will be very interested in getting your latest breaking news and analysis.
But so far, what your own analysis is that this will become a real diplomatic issue or not? Yeah, I'm sure it would. It would. Yeah. But the relationship between Malaysia and North Korea is already at an all-time low. Yeah. Despite this unusual situation, yes. Where despite this unusual situation, yes. where Malaysian visitors, Malaysia can go to North Korea without a visa. Yes. And North Koreans can come to Malaysia without a visa. So far, up to now, the relations were very good. It is very unusual and very and a lot of Malaysians actually have visited North Korea before. And we are one of those countries where North Koreans do not need a visa to come to Malaysia and vice versa. ความสัมพันธ์เกาหลีเหนือกับมาเลเซียดีมาตลอดนะครับทั้งสองประเทศเนี่ยไปมาหาสู่ไม่ต้องมีวีซ่านักท่องเที่ยวมาเลเซียไปเกาหลีเหนือมาเลเซียก็ไม่ต้องมีวีซ่าแต่พอเกิดเรื่องนี้ตูมเนี่ยความสัมพันธ์ก็หวบเลยครับตกหวบทันทีเลยครับ so this was quite unexpected. Yes. And then I think that things will never be the same again from now. Yeah. แล้วเหตุการณ์อย่างนี้มันทำให้ความสัมพันธ์เปลี่ยนไปหน้ามือเป็นหลังมือและก็คุณชุนไหวก็เชื่อว่าจากนี้ไปก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะมันเป็นเรื่องสลับซับซ้อนเป็นเรื่องที่วุ่นวายยุ่งยากมาก Why then do you think that whoever ordered or plotted this murder chose Malaysia to be the site where this crime had to take place? Why Malaysia? I think that according to what the investigations have shown, if you look at the Facebook posting, yes, by him, I think that he has been quite lax in a sense that he has posted a lot of stuff that he do on Facebook. Yeah, and that I think that it is quite known that he had been spending a lot of time in Malaysia and Singapore. And that and probably they felt that his movement has been much more relaxed over here in Singapore. He felt that look, this would be one of the ways to kill him over here. สาเหตุที่ว่าเลือกกัวลาลัมเปอร์เป็นที่ก่อเหตุเรื่องนี้เนี่ยชุนไหวก็เชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะว่าที่มาเลเซียการตรวจสอบความเคร่งครัดมาตรการต่างๆอาจจะน้อยกว่าเช่นสิงคโปร์ต่างๆเป็นต้น So your newspaper, your website have been devoting a lot of people resources to the story, right? Oh yes, absolutely. It's the best read number one story all-time high. All-time high. Has it boosted your circulation of the newspaper and also clicks on the website? It has. Very much so. Yeah. Okay. Thank you very much, Chun Wai, for joining us. And I would ask you to come back when you have anything big breaking story and analysis. Anytime. Thank you, Chun Wai. Thank you. Have a good weekend. Thank you. Bye bye. นี่ครับดาโต้หว่องชุนไหวนะครับเป็นความจริงเป็น CEO ของกรุ๊ป The Star เลยครับไม่ใช่นักข่าวปกติธรรมดาแต่ว่าประวัตินี่คือเป็นคนข่าวมาตลอดชีวิตถึงแม้จะเป็น CEO ถึงแม้ว่าจะทำหน้าที่บริหารสูงสุดแล้วแต่พอมีข่าวยาวอย่างนี้ครับเลือดของความเป็นนักข่าวก็หยุดไม่ได้ครับต้องตรวจสอบข่าวนี้แล้วก็ต้องเช็ควิเคราะห์ข่าวด้วยตัวเองผมชวนมาเข้าในสภากาแฟเช้าวันเสาร์วันนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่ถึงแม้ว่าผมจะนั่งวิเคราะห์เก็บข้อมูลมองจากแง่มุมต่างๆได้แต่สู้บก.ใหญ่ของหนังสือพิมพ์สื่อที่นั่นที่มีทีมข่าวเต็มที่ใหญ่โตมโหฬารเนี่ยเจาะทุกแง่มุมเข้าไปในเว็บไซต์ของ The Star ก็จะเห็นนะครับที่ชุนไหวบอกว่ามีทั้งภาพมีทั้งเรื่องราวผู้ต้องสงสัยผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเวียดนามเนี่ยมีประวัติที่น่าทึ่งมากครับต้องการเป็นดาราก็คงเป็นเด็กสาวที่ใฝ่ฝันแล้วก็อาจจะได้รับการทาบทามเพราะว่าข่าวเธอบอกครับว่าได้รับการติดต่อให้ไปแสดงหนังที่เกาหลีเหนือฉะนั้นเธอจึงเข้ามาพัวพันกับเรื่องนี้จนได้เรื่องนี้จะไม่จบง่ายๆถ้าหากไม่มีคำตอบว่า1เรื่องนี้ใครสั่งให้มีการฆาตกรรมคนที่เป็นพี่
ต่างมารดาของผู้นำเกาหลีเหนือแน่นอนว่าคนก็สงสัยโดยเฉพาะข่าวกรองเกาหลีใต้เชื่อว่าคำสั่งนี้มาจากผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือและเกิดขึ้นหลังจากที่เกาหลีเหนือทดลองขีปนาวุธได้เพียง1 สัปดาห์การทดลองขีปนาวุธนั้นเกิดขึ้นหลังจากโดนัลด์ทรัมป์เข้าไปนั่งทำเนียบขาวที่วอชิงตันได้เพียงไม่ถึง3 สัปดาห์หลังจากนั้น1 สัปดาห์จีนก็ประกาศระงับการซื้อถ่านหินจากเกาหลีเหนือจนถึงสิ้นปีนี้ทั้งหมดนี้เกี่ยวพันกันหรือไม่โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของคิมจองนำที่มาตายที่กัวลาลัมเปอร์นี่เกี่ยวกับกรณีเกาหลีเหนือสหรัฐและจีนหรือไม่ต้องมาผูกเงื่อนงำต่างๆเหล่านี้ครับเพื่อจะได้มองเห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าเรื่องนี้มันนำไปสู่อะไรเกิดอะไรขึ้นแล้วจะนำไปสู่อะไรที่ชัดเจนก็คือว่ามาเลเซียโกรธมากเกาหลีเหนือก็โกรธมาเลเซียก็โกรธเกาหลีเหนือแล้วถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่าเกาหลีเหนือเริ่มที่จะโดดเดี่ยวตัวเองมากขึ้นแน่นอนมีเรื่องกับอเมริกาต้องการพิสูจน์ให้อเมริกาเห็นว่าเกาหลีเหนือสามารถป้องกันตัวเองจากการคุกคามหรือที่เกาหลีเหนือว่ากลัวว่าจะเป็นการรุกรานบุกเข้ามาถล่มเกาหลีเหนือเหมือนกับที่อเมริกาเคยทำกับอิรักเคยทำกับอัฟกานิสถานและหลายประเทศลิเบียเป็นต้นส่งกำลังเข้าไปแล้วก็ยึดแล้วก็โค่นรัฐบาลล้มผู้นำเอาผู้นำใหม่มาแทนคิมจองอึนเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะครับถึงแม้ว่าเรามองจากข้างนอกก็ไม่น่าจะเชื่อว่าอเมริกาจะกล้ารุกเข้าไปถึงขั้นไปถล่มเกาหลีเหนือแล้วก็เปลี่ยนผู้นำแต่เขาเชื่ออย่างนั้นจริงๆฉะนั้นเขาบอกว่าเขาต้องมีอาวุธร้ายแรงที่สุดไปจนถึงนิวเคลียร์และที่บอกว่าสารที่ใช้ฆ่าคิมจองนำเป็นสารที่อันตรายที่สุดที่เรียกว่า VX nerve agent แปลว่าเป็นสารทำลายประสาทที่รุนแรงที่สุดรุนแรงกว่าซาริน100 เท่าซารินนี่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับเมื่อ22 ปีก่อนเนี่ยถูกใช้รถไฟใต้ดินที่ญี่ปุ่นเป็นกลุ่มของผู้ที่มีความคิดด้านศาสนาสุดขั้วไปปล่อยไปยิงสเปรย์รถไฟใต้ดินผู้โดยสารกำลังพลุกพล่านตอนเช้าเลยครับเป็นชั่วโมงเร่งด่วนตายไป13 คนทันทีบาดเจ็บถึง 6,000 คนครับนั่นขนาดเป็นซารินซึ่งอำนาจทำลายล้างอำนาจฆ่าคนเนี่ยน้อยกว่าเจ้า VX nerve agent ถึง100 เท่ายังสามารถฆ่าคนได้ขนาดนั้นคราวนี้เจ้า VX nerve agent เนี่ยเป็นของเหลวไม่มีกลิ่นไม่มีสีแล้วก็แค่หยดเล็กๆเอาไปป้ายใส่หน้ามันจะทำลายประสาทและทำให้หัวใจหยุดเต้นได้ภายใน2 ชั่วโมงภาพที่เราเห็นใน CCTV เนี่ยคิมจองนำโดนป้ายปั๊บเนี่ยรู้สึกโซซัดโซเซแล้วก็นั่งลงแล้วเดินไปขอให้ฝ่ายพยาบาลของสนามบิน KL เนี่ยช่วยก็มีการส่งรถพยาบาลเข้าไปในโรงพยาบาลเพื่อส่งไปที่โรงพยาบาลในตัวเมืองกัวลาลัมเปอร์เสียชีวิตระหว่างทางครับและผู้หญิงเมื่อสักครู่ที่ดาโตะชุนไหววิเคราะห์ให้ฟังก็คือว่าตำรวจก็จับผู้ต้องสงสัยสาวเวียดนามคนนี้แหละครับก็พาตำรวจไปแล้วก็อธิบายฟังว่าเธอทำจริงเธอเอาเจ้าของเหลวซึ่งเธออาจจะไม่รู้ว่าคืออะไรก็ได้เนี่ยนะครับแต่รู้ว่ามันอันตรายล่ะไปโปะใส่หน้าของคิมจองนำแล้วตัวเองเนี่ยอีกคนหนึ่งมากัน2 คนอีกคนหนึ่งอาเจียนเลยครับและคนนี้ก็วิ่งเข้าไปในห้องน้ำไปล้างหน้าอย่างรวดเร็วเพราะว่าได้รับคำบอกเล่ามาว่าต้องรีบล้างหน้าตัวเองเร็วที่สุดมิฉะนั้นคุณก็อาจจะตายไปได้ด้วยตำรวจและสื่อมวลชนก็ไปถ่ายบันทึกคำให้การของสาวผู้ต้องสงสัยคนนี้นั่นคือฝ่ายการสืบสวนสอบสวนคำถามต่อไปนี้คือว่าศพเนี่ยเป็นของใครรัฐบาลมาเลเซียถือว่าตอนนี้เพราะมันเกิดเหตุที่มาเลเซียฉะนั้นศพนี้จึงต้องอยู่ภายใต้การดูแลและตรวจสอบชันสูตรโดยตำรวจมาเลเซียรัฐบาลเกาหลีเหนืออ้างว่านี่เป็นประชาชนชาวเกาหลีเหนือฉะนั้นจะต้องมีส่วนเข้ามาสอบสวนด้วยแต่รัฐบาลมาเลเซียบอกไม่ได้ไม่ต้องเราต่างหากที่ต้องสอบสวนเจ้าหน้าที่ของคุณในสถานทูตฉะนั้นถ้าคุณส่งมาเราไม่แน่ใจว่าคุณจะมาช่วยเหลือหรือว่าคุณจะมาเป็นอุปสรรคในการสอบสวนตามหลัก
ที่คุณชุนไหววิเคราะห์ก็คือว่าศพนี้จะต้องเป็นของญาติภาษาฝรั่งเขาจะเรียกว่า next of kin ไม่ใช่ว่าญาติกว้างๆเฉยๆนะครับต้องเป็นญาติสนิทที่สุดข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็คือว่าลูกชายของคิมจองนัมบินจากมาเก๊ามากัวลาลัมเปอร์อายุ21เองแต่ก็ไม่มีการยืนยันว่าตกลงตอนนี้มาหรือเปล่าแล้วมาแล้วมาขอศพของพ่อไปหรือเปล่าแต่ถ้าใครจะมีสิทธิ์ที่จะได้ศพของคิมจองนัมไปก็คงต้องเป็นญาติเป็นลูกที่พิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่าเป็นญาติสนิทที่สุดโดยที่ทางตำรวจมาเลเซียก็บอกว่าการชันสูตรศพขณะนี้ต้องขอ DNA จากญาติใกล้ชิดเพื่อจะพิสูจน์ว่าเป็นคิมจองนัมจริงด้วยถึงวันนี้ก็ไม่น่าจะมีข้อสงสัยนะครับว่าคนตายคนนี้คือคิมจองนัมพี่ชายต่างบรรดาของคิมจองอึนซึ่งอย่าเท้าความประวัติไปยาวนานก็ไม่ถูกกันกับน้องชายต่างบรรดาที่เป็นผู้นำเกาหลีเหนือทุกวันนี้นักจนกระทั่งว่าจีนเนี่ยมองว่าคิมจองนัมคนเนี้ยอาจจะเป็นตัวตายตัวแทนของผู้นำเกาหลีเหนือแปลว่าถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับคิมจองนัมปัจจุบันก็อาจจะเอาคิมจองอึนขึ้นไปเป็นผู้บริหารประเทศสูงสุดเพื่อว่าจะได้สารสัมพันธ์กับประเทศต่างๆเพราะว่าแนวคิดของคิมจองนัมเท่าที่มีการวิเคราะห์กันนั้นค่อนข้างเปิดกว้างกว่าน้องชายต่างบรรดามากคือพร้อมจะพูดจาเจรจากับประเทศต่างๆไม่ใช่ปิดประตูโดดเดี่ยวตัวเองและพัฒนาอาวุธร้ายแรงขณะที่ประชาชนอดอยากขณะที่เศรษฐกิจย่ำแย่ถ้าเป็นเช่นนี้ความหวังของไม่ว่าจะเป็นจีนสหรัฐเกาหลีใต้ญี่ปุ่นก็ต้องบอกว่าใครจะเป็นตัวตายตัวแทนถ้าหากเกิดวิกฤตในเกาหลีเหนือตอนนี้ผมก็เริ่มจะเชื่อแล้วนะครับว่าวิกฤตเช่นนั้นในเกาหลีเหนืออาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่เราคิดก็ได้เพราะว่าตอนนี้จีนก็ไม่เอาแล้ว